quoi nourrir cette inquiétude et ce doute sans lequel l'humain ne serait pas l'humain. Notre amour, quoiqu'il s'inscrivît dans la marginalité, ne nous coûte aucun désagrément. Pourquoi, mon doux rossignol, interrompre cette liaison qui unit et nos cœurs et nos coutumes? Jadis, l'Atlantique ne sut pas nous affranchir de ce nœud que nous construisîmes. Certes, je suis mariée et tu es mon amant. Je suis québécoise et tu es français. Mais voilà si longtemps que je t'aime et que les circonstances, un peu troubles, mais point trop, créent des intrigues de roman. Je trouve mon mari si vulgaire, je l'ai épousé pour son argent. Je voulais une existence tranquille. Je découvre avec toi et le poème et l'aventure. Néanmoins, une vie de bohème ne me siérait point. Je ne veux pas connaître le destin de Mimi. Tu te nommes Rossignol et non Rodolphe. Depuis l'université, où nous nous connûmes, tu ne fis rien, sauf publier quelques recueils de vers. Entends-tu ce bruit? Serais-je déjà lui, mon époux? Non, il ne reviendra qu'à la nuit. Il travaille, grâce à son père. Il fit fortune dans le commerce, piètre altérité que celle qui se résume en dollars. Je n'ose croire que nous initiâmes l'écriture pour des nécessités de comptabilité. Je m'assure que mon époux, tout américain et tartuffe qu'il soit, me trompe. Ce que la religion invente de bizarreries pour justifier les errements de ses fidèles. Quelquefois, je me souviens de notre jeunesse, inscrit à l'université de Trois-Rivières. Tu étudiais la littérature, moi le chant lyrique, et mon époux le commerce. Et nos rêves de s'évanouir dans la lithique amertume de la réalité. Qui êtes-vous? Vous ressemblez à un spectre dans les Troyens de Berlioz. Que voulez-vous donc? Souvenez-vous, souvenez-vous. Mais de quoi? Souviens-toi, souviens-toi. Le vieux cimetière près du lac. Le crépuscule, la neige de décembre. Je suis coupable. Que voulez-vous? M'accabler de remords pour définir votre identité? Bâtir son être dans l'élan d'un projet? Voilà ce qui conviendrait le mieux. Ressasser des souvenirs comme des enfants perdus, je ne le veux point. Partez, je vous en prie. De l'argent, La mémoire ne s'achète point. de l'argent. Demandez-en à mon époux. Il reviendra avant cette véprée. Je vous l'assure. Aristote et ses trois unités. Aristote et ses trois unités. Je me souviens, par une nuit de décembre, près du cimetière, près du lac, Rossignol, mon époux et moi-même, ivres de notre jeunesse. En rentrant d'une fête,
nous croisâmes un vieillard qui mendiait avec une lyre. Il avait froid et nul ne l'écoutait. Mon époux, né dans ce préjugé que la richesse provient d'une grâce divine, associait la mendicité à l'impiété. Plus européenne que lui, je concevais l'austérité comme un moyen d'échapper aux affres de la soif. Un jardin pour y cultiver les fleurs du silence. Rossignol y ajoutait une mystique romantique liée à l'éternelle crucifixion du poète. Il songeait à un lied du voyageur d'hiver. À l'époque, je connaissais si mal Schubert. Ivre, mon époux le rossa, jusqu'à ce que le sang souille la virginale neige, et que seule la lune se souvienne de son visage. Nous le jetâmes dans le lac. Il revenait ainsi à l'état aquatique et premier du monde. Rossignol, qui ne fit que regarder sans oser agir, se pénétra de repentance. Sa joie de vivre disparut. Il noircit sa plume d'une allure plus métaphysique. Il obtint quelques succès. Il n'osait pas dénoncer l'homicide. Il vacillait entre son amitié pour mon époux, son amour pour moi et la repentance de sa pusillanimité. Et moi, je noyais dans la dépression ce souvenir maudit. Ce spectre m'apaise. Enfin, nous recevrons un châtiment. Une justice existerait-elle? Le réel s'éloignerait-il de cet insignifiant chaos que nous promet notre douleur? Tant de fois je voulus nettoyer mon repentir dans la pureté d'une confession. Te souviens-tu de cette sanglante nuit qui hante notre royaume? Te voilà encore dans ton humeur à la Metterlink. Oui, je cultive les méandres de ma conscience à la façon d'Aglaven. Je ne te savais pas assez lettré pour apprécier Metterlink. Je me souviens de cette soirée où tu me conduisis de force à l'opéra. Et où tu t'endormis? Devant le Péléas. J'avais oublié que j'avais épousé un sauvage. Qui est ce spectre qui nous épie à travers la fenêtre? Il invoque ce mendiant à la lyre que tu as rossé voici 7 ans. Il existe de l'argent. Jamais nous n'abolirons notre mémoire. Oh, une erreur de jeunesse. Ah, combien? Je n'en sais rien. Certes, ta fortune suffirait à lui offrir une rente. Néanmoins, ce que nous brisâmes, jamais rien ne le rétablira. Ce sang que nous versâmes, rien n'abolira. Rien ne nous rendra cette pureté perdue que toujours nous regretterons et que toujours nous construirons en vain dans une quête labyrinthique et sépulcrale. Arrête avec tes phrases! Et de quel droit requiers-tu ainsi mon obéissance? Vous exigez une somme raisonnable. Toutefois, ne me voilà pas assez ingénu pour croire qu'elle vous suffira. Ah, vous reviendrez. Aussi vous octroyerai-je une rente.
Je prétendrai que je vous emploie dans mon entreprise. Venez demain à mon bureau. Ah, vous espériez que je m'assomme de remords, comme mon épouse. Non, chacun mérite ce qui lui arrive. Si les complaintes de ce mendiant ne plaisaient point, il fallait qu'il les adapte au Cette goût du froideur public, devant le et crime. Le poète chante son propre cœur. Il apporte un regard que la foule n'attend pas. Il explore le réel et le langage pour en extirper des quêtes insensées, indispensables à notre quotidienne résurrection. Le poète, tel un philosophe, se définit comme un chercheur. Il ne doit pas nous plaire par la flatterie de nos instincts ou par l'attrait d'une intrigue facile. Il nous transmet la substance de ses rêves. Tu me répugnes. Si par un juvénile égarement le mariage ne nous avait point unis, depuis longtemps je t'aurais quitté. Ta négation du rôle sacré de l'art, ton penchant pour la virilité, ta passion pour l'argent m'ordonne de créer un silence entre nous. Je te quitte. Je rejoins Rossignol. Il est mon amant, et je subodore que tu ne l'ignorais point. Par le regard de ce spectre s'évanouit ma cécité. Dans les traits de ton visage, je découvre l'âpreté de l'assassin et l'acide de la cupidité. Je t'ai épousé parce que ton père possédait une fortune et que je rêvais de ne plus avoir faim. Mais je découvris la sécheresse de ton cœur. Avec toi, je ne connus aucune aventure, aucune quête. Je ne cultivais plus les doucereux labyrinthes de la pensée, ces méditations autour d'un mot qui nous forcent à inventer un monde. Mais pourquoi pars-tu avec Rossignol? Avec Rossignol, j'ai créé une altérité particulière. La langue. Nous parlons le même langage, et à travers ce traditionnel et imparfait artefact, nous essayons de cueillir le monde. La culture. Nous partageons la même culture. Nous tremblons devant les mêmes œuvres. Toi, tu t'endors devant Péléas. La religion, certes, je ne crois point, mais lui non plus. La religion, comme toutes ses illusions, imprima davantage encore que la matière. Même si elle nous répugne, elle initia le décor dans lequel nous jouons. Certes, avec Rossignol, nous ne disposons pas d'un territoire en commun. Qu'importe, nous le construirons. L'identité ne naît point de la terre, mais des rêves. Partiras-tu en France avec Rossignol? Je suis une exilée de la France. Nous aimons la France et elle ne nous aime pas. Elle devrait nous chérir, mais sa sénescence l'empêche de nous reconnaître. J'écrirai ma vie avec Rossignol. Même lorsque nous ne nous aimerons plus, nous poursuivrons le même dessein. Tu ne sais pas pleurer? Et tu t'en vas? Sans doute en aimes-tu déjà une autre. Je ferme ma porte. Je quitte ce décor acidulé. Révélation.
Aujourd'hui, Rossignol m'est un mystère. Bientôt, la souillure de l'ordinaire grisera son être. Peu à peu, il me décevra. En quittant un monstre d'or pour un oiseau bleu, je m'égare. Cette chimère ne m'offrira que déception. Rossignol est un poète, mais il n'est point un poème. Nul besoin de lui pour suivre le chemin de l'art. Il n'aura pas besoin de moi pour s'enivrer de sa propre subjectivité. Pourquoi nous enfermer dans cette contrainte? L'amour romantique repose sur une jouissance de la claustration dans la dualité. Je le refuse. Voilà ce que je dois faire. Je coloniserai la maison de campagne que mon époux réservait pour sa maîtresse. Je divorcerai. Je ne rejoindrai pas Rossignol. Je refuserai le mariage et je suivrai la voie d'Emily Dickinson. Je deviendrai une ermite vouée à son art. Enfin, je désire être moi. Libre et indépendante.